Continua tranquilo. Buonasera. Coraggio, andiamo. Dobbiamo superare, dobbiamo superare. Calma, Angelo. Calma. Ci siamo? Ci siamo? Oh.